Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Muridun artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagah. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala bala dunia akhirat adanya. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, juga pulang harinya cerah. Mudah-mudahan hati kita pun menjadi cerah. Nah, amin. Jangan sedih. Buang aja dahulu segala masalah yang lelah. Biasalah masalah macam-macam di dunia itu biasa aja. Jangan terlalu diulah jadi pikiran. Kita menuntut ilmu adalah bagian daripada takwa kepada Allah. Jadi menuntut ilmu ini adalah bagian daripada takwa kepada Allah. Karena takwa itu dua macam. Bagian pertama menuntut ilmu, bagian kedua kena mengamalkan ilmu. Dua macam itulah nang dengarane takwa, tuntut ilmu. Kena sudah dituntut, dipakai, diamalkan. Itulah takwa. Nah, apabila kita kena sudah takwa, segala masalah itu akan terselesaikan. Jadi tenang-tenang aja, apapun masalah kita, jangan ragu-ragu, pasti akan terselesaikan. Kenapa maka pasti? Inna Allah bang memadahkan, amunnya kita kan kada boleh pasti-pasti, amun sudah Allah memadahkan, pasti Allah memadahkan. Kemudian bukan hanya permasalahan kita terselesaikan, tetapi karena kita akan mendapatkan rezeki dari jalan yang kada disangka-sangka. Jadi jaka mulai kayak bahasanya, aku ini banyak benar hutang, nah misal hutang aja melah. Jadi aku ini sedih ganda kayak apa hendak cerah. Insya Allah bilanya kita bujur nih menuntut ilmu, karena kita amalkan ilmu, itu hutang tuh pertama punah. Nang kedua karena rajaki datang sugih pulang enggak itu. Jadi pian kada perlu sedih. Bukan hanya masalah hutang, kada kawan membayar itu jadi pikiran benar. Kada hutang tuh karena punah. Nang kedua karena dapat rajaki banyak benar pulang, insya Allah. Dalilnya wa may yattaqillah, barang siapa bertakwa kepada Allah. Takwa kalau tadinya tadi, kenapa tadi takwa tadi? Menuntut ilmu lawan mengamalkan. Allah menjanjikan yaj'al lahu makhraja. Yaj'al lahu makhraja, diberikan Allah jalan keluar pada seluruh masalah kita. Salah satunya tadi masalah nang kecil sampai jalannya tuh hutang. Jadi hutang itu bukan terlalu besar. Ada aja masalah yang jauh lebih besar daripada hutang lagi. Cuma salah satu lah masalah. Apapun karena masalah kita ada aja yaj'allahu makhraja. Bahkan sesudah permasalahan selesai disambung lagi wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Cuma kan kita sambil tadi menuntut ilmu, sambil kena diamalkan ilmunya. Nah, salah satu ilmu yang kita tuntut yaitu nang sedang kita pelajari saat ini. Bahkan ini sudah episode nang keberapa ini? Muridun episode nang keberapa ini? Ketiga ke keempat ke hari ini? Keempat.
Kada tahunnya masih adakah episode kelima ke enamnya kada tahun nah. Cuma nang jelasnya sudah empat kali pengajiannya nah muridun kena kada habis-habis saja lagi pelajaran. Nah cuma kan jadi masalah tadi itulah yang penting ilmunya kita dapat akan karena bilangnya sudah dapat amal akan. Salah satunya itulah pelajaran kita daripada muridun. Segala sesuatu memang sudah ditakdirkan Allah, cuma itu ngarannya secara hakikat. Jadi secara hakikat segala sesuatu memang sudah ditakdirkan Allah. Tetapi kita hidup ini kada cukup sekadar hakikat, kita perlu bersyariat. Nah syariat itu ada dua macam syariat. Pertama berusaha, yang kedua berdoa. Berusaha kemudian berdoa. Nah ya makanya disebutkan maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa kepada Allah Ta'ala. Jadi salah satu banyak hutang pada dah. Kayak apa aja supaya lunas dah. Nah ilmunya adalah dua macam tadi bang, berusaha kita kemudian berdoa. Doanya sudah ditinggali guru. Buka Imdad halaman 301. Sudah kalau tadi lah hari Jumat tadi dipadahkan sudah kata buah tadi ingat jangan membaca doanya aja tah. Sudah ditulis akan guru nang dipilih akan nang terbaik doanya insyaallah jar ulun nang baya 100 juta kayak itu insyaallah kada sampai setahun punah dah amal akan habis jar guru. Kemudian yang kedua berusaha, usahanya macam-macam, usahanya salah satu hemat, pelajari bahari atau kesalahan dari apa orang maka sampai terutang-utang. Aku terlalu boros. Nah, jangan boros lagi, ya kalau hiduplah sederhana. Karena pada dasarnya kita yakin Allah Ta'ala memberi rezeki itu cukup. Sebujurnya itu cuma kita benar aja nang kada bisa mengatur. Kita nang kada bisa mengatur. Lalu terjadilah nang disebut besar pasak daripada tiang. Kita seorang hendak nang nyaman-nyaman, hendak nang mewah-mewah, kada bisa berhitung penghasilan berapa. Amun nang pintar itu penghasilan sekian, pengeluaran kurangi daripada penghasilan lebihan tak. Terus sederhana aja teorinya terus sederhana. Kada perlu berapa pun, 1 juta aja punya penghasilan, boleh aja 900.000 aja lebihan 100.000. Sederhana aja teorinya. Kalau tahan ya nah itulah tadi itu makanya sabar makalah. Yang melawan nafsu nya kan mau tuntung. Berusaha, berdoa. Kita sudah 3 minggu membicarakan berusahanya, belum masuk aja lagi kepada berdoa. Dan kayak aja dulu nih ulun masih ramai lagi membicarakan intangan berusahanya nih aja dulu. Usaha itu terbagi 2. Yang pertama disebut jalbul masalih, mengambil manfaat. Jalbul masalih, mengambil manfaat. Kemudian yang kedua disebut darul mafasid, menolak mudarat. Jadi kalau kita sudah berpandang usaha kenapa? Usaha itu 2 macam, menarik manfaat, menolak mudarat. Mengambil manfaat atau menarik manfaat, menolak mudarat. 2 itu aja usaha kita. Contoh sekarang yang sedang kita kerjakan saat ini. Ini ngarannya kita menuntut ilmu. Menuntut ilmu ini termasuk daripada menarik manfaat. Kan ilmu itu bermanfaat, kita cari. Ada orang di pasar, kenapa tak menarik manfaat? Kan mencari duit, duit kan bermanfaat. Tapi ada orang di rumah sakit berobat, kenapa itu menolak mudarat. Macam-macam atau pian beurut itu menolak mudarat. Bahkan tadi pian dikunci stang sepeda motor, kenapa itu menolak mudarat. Rumah sebelum pulang dikunci, kompor dimatiin, listrik dipadamkan, itu menolak mudarat. Usaha manusia itu kada keluar daripada 2 macam, menarik manfaat, menolak mudarat. 2 macam itu aja. Keduanya penting, kayak itu belah menolak mudarat penting, mengambil manfaat penting. Tetapi ketika berbenturan, ketika berbenturan antara 2 ini,
Berbenturan itu artinya kita kada kawa kaduanya mesti sabuting aja pada satu saat tuh kita ditempatkan di dalam satu keadaan kita mesti memilih mana yang kita pilih, mengambil manfaatkah, menolak mudaratkah. Nah, maka tuntunan di dalam agama kita menolak mudarat itu diutamakan daripada mengambil manfaat. Nah, ini penting untuk dipahami bujur-bujur kelah. Jadi amunnya ketika kesempatannya kada tabarong tadi, kada tabarong, kada masalah. Ada manfaat ambil, ada mudarat tolak. Biasa aja itu sudah, itulah kehidupan sehari-hari, itulah usaha kita. Tetapi karena bila kita bertemu di dalam satu keadaan, kita disuruh memilih karena kada kawa kaduduanya, maka pada saat itu tuntunan di dalam agama kita menolak mudarat itu diutamakan, didahulukan daripada mengambil manfaat. Lalu ada kaidah di dalam usul fikih. Ini kayaknya berkaitan lawan hukum syariat. Tadi kita lagi berpandir syariat. Syariat itu hukum fikih. Nah, di dalam kaidah hukum fikih ada yang disebut darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menolak mudarat itu lebih didahulukan, lebih utama daripada mengambil faedah, mengambil manfaat, mengambil maslahat. Nah, kayak itu. Kalau di dalam Al-Quran itu salah satu contohnya ujar Allah Ta'ala, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabiru wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Mereka bertanya kepada engkau, kepada Rasulullah, anil khamri wal maisir, tentang minuman keras dan judi. Jadi orang bertakun, apa wahai Rasulullah hukumnya minuman keras dan judi, gawian orang jahiliyah bari. Lalu ujar Allah menjawabkan, qul, katakan wahai Nabi Muhammad kepada mereka nang bertakun tadi, fihima ismun kabir, di dalam keduanya itu ada dosa yang besar. Minuman keras itu mengandung dosa yang besar. Maksudnya di situ ada mudarat, ada bahaya. Di dalam judi ada bahayanya. Nah, itu maksudnya. Wa manafi'u linnas, tetapi ada juga manfaatnya. Nah, jadi ada mudarat, ada manfaat di dalam satu masalah. Di dalam minuman keras itu ada mudaratnya, ada manfaatnya. Di dalam judi ada mudaratnya, ada manfaatnya. Misalnya aja manfaatnya apa garang di dalam minuman keras itu menghilangkan galau, menghilangkan stres. Ya kalau misalnya stres macam-macam masalah hutang tadi, bawa minum teler kita selesai masalah. Itu manfaatnya. Tapi mudaratnya banyak, akal hilang kehabisannya, macam-macamnya bisa ketagihan, bisa kehabisannya. Ini mengaran akal hilang tadi macam-macamnya kayaknya, atau bisa menampiling gini dan sebagainya, kehabisannya berusaha kulir jadinya aur teler aja. Kan banyak kerusakannya. Bejudi kayak itu juga. Napa garang keuntungannya bejudi, bisa mencari duit dengan mudah, menyetahu-tahu manang, ya Allah amun kebetulan manang, tapi mudaratnya bang habis harta gara-gara kalah. Banyak aja orang nang bejudi bulik besalawar hendap, padahal lengkap asalnya pakaian, pacul utas, ini sudah habis duit, pacul jam tangan, kehabisannya pacul baju, pacul salwar panjang buju, dan subuh bulik besalawar hendap. Itu kisah orang bahari itu. Jadi ada manfaatnya, ada mudaratnya, tapi napa disambung oleh Allah Ta'ala, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, dosanya itu lebih besar daripada manfaatnya. Artinya hindari. Ada di situ manfaat, ada mudarat, itu hindari. Menghindari mudaratnya itu lebih utama daripada manfaatnya. Ini ayat turun sebelum diharamkan khamar dan judi. Cuma Allah sudah mengatakan dari sini nih. Ulama tuh mengambil salah satunya dari sini. Tadi nang faidah darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih.
Dan bisa juga pulang ada daripada ayat yang lain. Di ayat yang lain itu ada berbunyi ujar Allah Ta'ala, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, dan janganlah kalian mencela, janganlah kalian mencela orang-orang yang menyeru Tuhan selain daripada Allah. Orang nih menyembah Tuhan lain daripada Allah, jangan dicela. Kenapa maka jangan dicela? Fayasubbullaha, maka dia akan mencela Allah Ta'ala adwan, sebagai permusuhan, bighairi ilmin, dengan ketiadaan ilmu. Kadzalika zayyana likulli ummatin amalahum, demikianlah kami hiasi bagi tiap-tiap kaum, tiap-tiap umat akan amal mereka. Summa ila rabbihim marji'uhum, kemudian kepada Tuhan mereka lah tempat kembali mereka. Wa yunabbihum bima kanu ya'malun, dan Allah akan beritahukan kepada mereka apa-apa yang mereka perbuat. Nabi kita di awal-awal dakwah Sidin itu menjelaskan kepada orang kafir Quraisy di mana-mana berkumpulan didatangi Nabi, dijelaskan Sidin bahwa nang disembah mereka itu, bahwa agama Islam ya kalau lah kada boleh menyembah kecuali Allah. Tuhan itu cuma Allah, jangan lagi menyembah patung, jangan lagi menyembah apa-apa ngarannya Lata, Uzza, Manat, Suwa, apakah ngaran-ngarannya tuh. Ini batu nang kita ulah saurang, masa kita nang menyembah kamana ma andak utak. Ya kalau lah saurang tukang ulah, dan inya kada kawa menolong apa-apa, inya menolong dirinya sendiri aja kada kawa. Lalat tuh hinggap di hidungnya, inya mau usir kada kawa. Burung bahira di kepalanya, inya kada kawa. Masa disembah? Anang lamah kayak itu. Tapi ujar, jadi berarti kesimpulannya, bila menyembah nang itu seorang di mana mah andak utak tadi berarti kada bakal. Jadi berujar orang jahiliyah berarti kan menyembah kami ini mulai abah kayak sama aja juga abah hikam kah bila menyembah berarti kada bakal. Asalnya tuh kayak itu, dan itulah nang maulah sarik benar buan Abu Jahal dan kawan-kawan. Tetapi bagi Nabi harus dijelaskan kayak itu tadi itu, katakan nang benar walau pahit. Padahalkanlah Allah Ta'ala aja nang maulah alam semesta Allah, jangan disekutuakan dengan ulahan manusia. Itu kan bagus saja kalau kayak itulah cara Nabi berdakwah. Sampai akhirnya pada suatu hari Abu Jahal kada tahan lagi, lalu mendatangi lawan Rasulullah. Nampak ujar Abu Jahal, wahai Muhammad, kalau ikam masih mencela Tuhan-Tuhan kami, maka aku akan mencela Allah Ta'ala. Sampai ke itu Abu Jahal, aku akan kusambati macam-macam juga Allah Ta'ala. Padahal Abu Jahal itu Tuhan Allah Ta'ala juga. Cuma bedanya Nabi kita Tuhannya cuma Allah, kada boleh menyembah patung. Ada Abu Jahal lawan Allah dan patung-patung Tuhan-Tuhan juga. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala Tuhannya juga. Cuma ini kayak itulah tadi kasasarikan sudah lawan Nabi. Kayak apa supaya Nabi jangan menyembah patung-patungnya, jangan menghina patung-patungnya, jangan membodoh-bodohakan orang yang menyembah patung, termasuk mereka dan abah kayak datunya seterusnya. Lalu ini sampai berucap ke itu, ikam bilanya masih mencela Tuhan kami, aku akan mencela habis-habisan Allah Ta'ala. Kata-kata Abu Jahal itu kayak itu. Nabi kada menyahut Nabi itu kada mau bertindak apapun kecuali atas perintah daripada Allah Ta'ala, wahyu. Lalu Nabi menghadap, tiba-tiba kada lawas datanglah malaikat Jibril menurunkan ayat nang hanyar ulun baca akan tadi, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, jangan lagi wahai Muhammad ikam mencela Tuhan-Tuhannya Abu Jahal, Tuhan-Tuhannya orang jahiliyah, Tuhannya nang patung-patung tadi jangan lagi dicela. Kenapa? Karena kalau ikam mencela, maka jelas tadi sudah dia akan mencela Allah Ta'ala. Apakah Allah Ta'ala takutan dicela? Ada. Tetapi kenapa? Karena berarti sama aja, tanpa sengaja kita menyuruh orang mencela Allah Ta'ala, dan itu kita kena nang salah. Kayak itu permasalahannya. Jadi sejak saat itu Nabi kada mau lagi berdakwah mencela Tuhan-Tuhan orang kafir tadi. Pada dasar seharusnya kayak itu kan ada masalah, tetapi sampai tingkatan kayak itu tuh pelajaran daripada Allah Ta'ala. Di sini tadi nang diambil darul maqasid muqaddam ala jalbil masalih.
Jadi napageran mapasitnya tadi kita membuka kesempatan orang untuk mencela Tuhan kita. Padahal Tuhan kada boleh dicela, Allah kada boleh dicela, walaupun Allah kada ada masalah hendak dicela, kenapa kada mengurangi kebesaran Allah. Tetapi kita sebagai hamba itu kada pantas membuka celah orang mencela Tuhan kita. Makanya ujar Nabi ulang diantaranya adalah min akbaril kabair ayyal anar rajulu walidayh. Dosa diantara dosa yang paling besar itu adalah melaknat seseorang akan kedua orang tuanya. Seseorang melaknat kedua orang tuanya itu dosa yang paling besar. Lalu ada orang bertakon, wahai Rasulullah, apa mungkin seseorang melaknat kedua orang tuanya? Lalu dijawab oleh Nabi, ya subbur rajulu abar rajuli fayasubba abahu wa yasubba ummah. Seseorang menyambati melaknat abah orang walau ia jahat. Ada abah orang maling, lalu kita sambati abah kamu itu dilaknat Allah. Inya sarik kalau abahnya disambati, lalu inya mencela lawan abah kita. Dibalasnya, bahkan inya membalas bukan hanya abah kita, abah hikam lawan umah hikam saja. Langsung berdua itu kita ngaranya gara-gara menyambati abah orang. Nang walau memang abah orang itu jahat, lalu terbukalah orang menyambati abah kita, itu hukumnya dosa besar kita tadi nang membuka celah untuk menyambati abah kita. Itu nang maksudnya di antara dosa besar itu adalah mencela kedua orang tua kita sendiri. Padahal kita kan sudah berniat hendak mencela kedua orang tua kita. Dan inilah hati-hati kita nih sudah berisian paguruan, jangan pernah menyambati paguruan orang karena orang sarik lalu disambati orang juga guru kita, itu kita nang jadi dosa menyambati guru kita. Darul mafasid muqaddam ala jalbil salih. Jadi kayak itu tadi. Apabila ada mudarat dihindari. Itu penting tadi tuh. Lebih penting daripada sekadar mengambil manfaat. Padahal penting tadi secara zahir dijelaskan. Patung itu kada boleh disembah, kada tuh. Orang menyembah itu kada pintar, berarti kada berutak, utak kada berfungsi. Itu supaya jelas supaya orang jangan menyembah patung. Tetapi ketika malah dampaknya berakibat orang menyembah di Allah, ayo kada usah lagi, ayo sudah. Dan jelaskan yang baik-baiknya aja kayak apa supaya kada perlu tanpa harus mencaci maki patung kayak apa supaya orang beriman kepada Allah. Kayak itu tuh bukan tadi Allah takutan dicela. Jadi kita tadi sabuting itu salah satu yang penting tadi yaitu darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Nah, di antara darul mafasid menolak mudarat, ia nang wayah ini lagi heboh padahal seharusnya kada perlu heboh lagi, yaitu masalah imunisasi MR. Heboh benar sekalinya, padahal bagi ulun biasa-biasa aja satu juratnya tuh ulun membicarakan itu, cuma kan apa maka jadi galau benar. Imunisasi itu masuk di dalam bab darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menghindari penyakit itu lebih baik daripada mengobati imbah garing. Ya kalau lah kita mahadang letakan belumnya garing kena nyari kita obati. Amunnya ada paraya garing sama sekali lebih bagus. Al wiqayatu khairun minal ilaj. Itu seharusnya tuh itu nyaman aja bagi siapapun memaham tuh. Amunnya sederhana kayak itu berpikir sebenarnya sederhana. Itulah tadi dasarnya tuh imunisasi itu. Ulun salawasan sudah tahu al-wiqayah mulai zaman di pesantren barian berapa puluh tahun sudah, lebih 30 tahun. Itu kata-kata al-wiqayah tuh khairun minal ilaj tadi dipelajari. Kemudian darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih dipelajari. Jadi bagi ulun gampang aja. Jadi makanya ketika bubuhan kesehatan telah di bulan Juli kalau tadi telah datang ke rumah guru kami ini ada program hendak mengadakan imunisasi MR ngarannya campak dan rubella, mohon dukungan pian. Ujar ulun insyaallah langsung aja ulun gitu ta. Kenapa maka ulun langsung tadi mendukung karena nang pertama-tama ulun keingatan langsung nang terbayang di pikiran ulun tuh guru. Kan kita nih bisian guru paguruan gitu tuh lah. Apa-apa tuh mesti kembali kita ke guru. Jadi nang pertama terbayang ulun langsung keingatan aja guru bahari mendukung. Itu dahulu nang pertama itu guru bahari mendukung. Bahkan Sidin jadi model.
Jadi model tuh digambar, diulah poster, diandak di mana-mana poster sidin tersebar. Sidin lagi manetese anak angkat sidin nanti imunisasi amun kada salah polio waktu itu tuh. Cuma zaman itu masih ditetes di muntong. Ada wayahine itu disuntik, kada ada lagi nang dimontong tadi langsung disuntik aja walau polio sekalipun, termasuk kena imunisasi nang lain-lain. Jadi bagi ulun tadi selesai aja sudah. Lalu ulun sampaikanlah di sini di pengajian ujar tu cuma ulun kan tapi ingat lagi ulun ini kada mengatakan dia sudah sampaikanlah ulun menghadapi pengajian berikutnya pulang kada mengatakan lagi nang sudah. 2 kali aja ulun membicarakan itu tah. Bagi ulun selesai aja sudah sabujurnya sekalinya ujar tanggapannya heboh benar macam-macam komen-komen cuma ulun ini kada tapi tahu kisahnya komen-komen. Sampai akhirnya ketika bubuhan kesehatan itu di akhir bulan September tadi meminta lawan ulun. Dan ketika ternyata daya serapnya ini rendah benar lagi sekitar 33% hanya padahal diharapkan 95. Nah disitulah ulun mulai tabukan, sekalinya banyak benar orang nang kada setuju masalah ini dan ulun kada tahu kayak itu urusan orang. Cuma bagi ulun nih nang penting ulun hendak menyampaikan di majelis kita ini. Majelis kita nih atau majelis Al-Hidayah ini sebenarnya mulai pemulaan berdiri kurang lebih tahun 2005 kayak itu itulah walaupun mungkin sebelumnya itu sudah rintisannya tuh sudah ada. Ulun kada pernah menganggap diri ulun sebagai guru bubuhan pian kalau ulun guru pian murid ulun kada. Mulai bahari sampai hari ini insyaallah dan seterusnya ulun menganggap kita ini barataan adalah murid daripada guru kita. Jadi nang guru itu siapa? Nah ada gambar sidin saling kenalan. Inilah guru kita. Ulun kada guru. Ulun ini murid nang mengumpulkan murid-murid para pecinta guru sakumpul memutalaahi membuliki kitab-kitab nang dibacaakan sidin. Coba perhatikan nang ulun baca. Di sini ulun membaca kitab Sifat 20, sore Jumat membaca Ihya, malam Jumat membaca Hikam, sore Rabu membaca Minhajul Abidin, sore Kamis ulun membaca An-Nasaihud Diniyah. Barataan kitab-kitab nang dibaca guru bahari. Bahkan banyak lagi nang belum baca eta. Itu dahulu tarekat nang disampaikan samania. Kitab nang kita amalkan di sini baca apa tadi? Baca Dalail. Malam Jumat baca Burdah. Malam Sabtu baca Maulid Habsyi. Barataan amalan-amalan sidin mudah-mudahan harapan kita ini tak kumpul lawan sidin itu aja. Mudah-mudahan kita jaka kayak ke surga tuh kayaknya berbuat di dalam kapal sidin. Kan itu aja tuh dasarnya napa nang utamanya ini tadi mengikuti ilmu sama mampu-mampu kita, mengamalkan sama mampu-mampu kita. Dasar nang paling penting mahabbah, nang penting cinta. Nah kayak itu dulu tah. Lalu murid ini ya baik murid nang lawas nang bulang-bulik ke sakumpul sampat atau nang hanyar-hanyar karena kada sampat ke sakumpul tapi cinta jualan guru sakumpul lalu umpat bergabung kada apa barang aja nang penting hati itu napa garang maksudnya Syekh Murabi Mursyid itu model kayak imam lah model jaka kayak orang sambiang itu imam nang menentuakan itu imam atau kada itu adalah niat makmum. Kan biar kita di belakang sidin, amun kita niat muparakah kada pernah. Kadang amunnya kita tuh berniat imam makmuman lillahi taala, jadian sudah masalah sidin tuh meniatakan kita kakadakah itu kada terikat. Si guru atau si imam tuh, si anu tuh kada ku bawa, jangan kada dan kada kayak itu kalau lah punya siapa-siapa kan nang hendak sambil di belakang berarti jadi makmum kayak itu aja sudah. Jadi tergantung kita aja lagi kita di hati ini. Apakah kita menganggap guru ini sebagai Syekh Murabi Mursyid kita atau ada itu tergantung hati kita masing-masing. Ada ulun insyaallah sampai hari ini dan mudahan seharusnya sampai kamati beliaulah guru ulun. Kayak itu tah, beliaulah guru ulun kayak itu tah nang Murabi Mursyid nang lain itu cuma sebagai guru-guru tabarruk. Mulai di tingkat bahari itu ada guru ulun sudah, kemudian di SD, kemudian di sanawiyah Sungai Amawang, kemudian di Gontor di Jawa, imba itu di mana-mana ulun mengaji nih sampai berakhir nang lain tuh ulun hormati itu barataan guru-guru ulun cuma guru tabarruk ngarannya guru mengambil berkat. Nang Murabi Mursyid ulun nang membimbing ulun guru sakumpul. Itu keyakinan ulun ke masalah orang lain. Pasarah orang aja orang kada hendak ba Syekh Murabi Mursyid guru sakumpul, orang ada nang dianggapnya lebih mantap nang lain silahkan itu urusan orang.
Nah kayak itu. Nah ketika kita sudah berguru lawan guru kita, maka seharusnya kita umpat guru kita. Kayak itu ya, kalau lah seharusnya kita umpat guru kita. Kayak itu. Alangkah eloknya kalau kita menuruti guru kita. An ulun bingung juga orang mengaku murid-murid sakumpu, tapi kada hakon mengikuti sini. Ulun kada paham gitu. Walaupun ulun kada peduli, itu urusan masing-masing. Cuma menampian bergabung lawan ulun tadi sama-sama hendak membulik-buliki pelajaran. Kayak inilah kisahnya. Kayak inilah kisahnya supaya kita paham. Murid guru ini kalau kita bagi dua. Ada nang orang awam ngaranna, ada nang orang alim. Sabarataan sama-sama aja, cuma memandang kepada sisi ilmiahnya aja tuh. Ada nang bisa baca kitab, tahu dalil mendalil, ya Allah, ada nang kada. Cuma berataan murid sidin memang penting tak. Cuma kita hendak membagi karena kita membicarakan ilmu, bang, kayak itu tak. Jadi ada orang alim, murid sidin, ada nang kada alim, kayak itu aja tak. Sama-sama murid sidin. Nah, orang nang kada alim itu cukup dengan betaklid. Arti betaklid itu umpatilah guru, sudah percaya guru kayak itu umpat kita. Kenapa maka itu aku kada tahu, aku kada alim. Selesai aja sudah, itu taklid ngaranna. Adapun nang alim itu sebenarnya orang nang alim itu betaklid juga, cuma ada nang memadahkan orang alim itu aja seharusnya kada betaklid, tetapi istilahnya ittiba. Jadi ada di dalam usul fikih lah. Jadi ada istilah taklid, ada istilah ittiba. Walaupun ini kada berataan tuh, ada nang memadahkan nang alim kan nang ada alim kan, bila sudah bisian guru tuh taklid selesai aja sudah ada. Cuma ulun hendak supaya lebih luas wawasan kita lah. Ada nang memadahkan bila inya kada alim tadi bila inya kada alim tadi betaklid, apabila alim ngarannya ittiba. Apa perbedaan antara taklid dan ittiba? Taklid itu mengumpati guru tanpa harus mengetahui dalil. Adapun ittiba mengumpati guru juga cuma dengan memahami dalil-dalil kenapa maka guru menggawi itu. Jadi kita bukan taklid buta. Tadi kan model kayak orang buta. Ya kalau lah orang buta betunton, jadi kamana nang menonton umpat sudah itu taklid buta ngarannya. Adapun nang ittiba tuh model kayak melihat, jadi kasihnya ohnya kenapa maka tahu, kenapa maka jalan sini karena jalan sini berduri, jadi sidin bapilok, kenapa maka kasihnya karena tahu ini sampai ke situ tak. Dan sama aja pasti memujurakan gurunya. Jadi baik nang taklid ataupun nang ittiba itu mesti mau umpate pada dasarnya entah. Nah, nang kada cocok ini ngarannya i'tirad. I'tirad kok iya, kenapa maka kayak ini luput. Nah, itu i'tiradnya nang putus berkat. Itu nang disebut barang siapa ma'iktirat lawan gurunya, maka inya kada mendapatkan berkat daripada gurunya tadi walau berkhadam 100 tahun. Ya kan ada bacaannya kayak itu tak. Jadi nang penting bagi kita amun kada taklid ittiba, ya kalau kada kawa ittiba taklid kan dua itu nang jangan i'tirad. Ya kalau lah itu adab orang baisian guru, baisian syekh, murabbi, mursyid. Nah lalu ulun hendak membicarakan tadi nang ulun bicarakan nang lalu-lalu itu sebenarnya supaya paling kada kita lebih jelas lah, supaya jangan dipadahkan orang sekadar betaklid buta atau karena kita ada sedikit ilmu pengetahuan. Ayo kita pelajarilah kenapa maka sidin kayak itu. Nah, permasalahannya kan tadi ada isu haram. Kayak itu kata-katanya tuh, imunisasi itu haram, itu ujar orang di luar, tapi itu orang di luar. Ada kita amun guru, kada mungkin guru manggawi amun itu haram. Itu dahulu tuh anggapan kita, masa kita lawan paguruan seorang guru tuh haram tapi digawi sidin, kada mungkin. Itu dahulu. Lalu kayaknya kita taliti lah, kenapa di mana duduk permasalahannya sebenarnya maka guru kita tuh menggawi, berarti sidin nyata sudah kada menganggap haram kayak itu. Memadahkan inya mengandung babi, ya kayak itu ya kalau lah. Jadi yang pertama kita lihat dari sisi kesehatan aja dulu tuh lah. Jadi ini ilmu dunia, ilmu umum karena. Jadi ulun sendiri tuh ulun pariksa zaman wa ini nyaman benar, hendak mencari informasi itu nyaman benar, pada perlu harus pulang ke Jakarta, buka ambil HP aja mah. Buka internet, cuma kan harus belajar sedikit, kita belajar internet kayak apa membuka HP ya kalau lah melihat di Google kayak apa caranya manu kayak itu. Nah, dan bisa-bisa kita menyaring informasi, jangan dari satu sisi aja, pariksa pulang di sini, pariksa pulang tanding kita, karena diperhatikan. Ternyata di antaranya tuh ada di YouTube, ada di Google, ada baca carian tuh kayak apa kan proses pembuatan vaksin MR tadi tah. Ternyata amunnya kita pelajari di situ memang ada ngarannya tripsin. Ada tripsin, ada telur steril, telur ayam steril, kemudian ada plasenta, kemudian ada kuman.
MR yang dilemahkan. Nah, kayak itu kesimpulannya. Cuma kamu hendak panjang lebar jangan cari seorang baca seorang amunnya sekali bisa juga betakun bujur-bujur tapi lawan nang ahlinya. Jangan nang ujar-ujar. Jadi kesimpulannya, lah ulun mau ulang penjelasan supaya biar hari ini kita masalah ini aja kata Bapak. Supaya jelas bujur-bujur supaya kita murid guru sakumpul maksud ulun jangan sampai tak iktiraf paguruan. Ya kalau lah bahaya. Walaupun guru kada pernah mewajibkan, sidin sekadar menganjurkan aja, menyandak silakan nyakata kata Bapak. Cuma sidin mencontohkan entah. Itu aja tuh cuma alangkah eloknya murid nang baik mesti menuruti paguruan. Jangan sampai kita asa mantap nang lain pada paguruan nah. Itu berhati-hati ada satu masalah di hati kita tah bila sampai kayak itu tah. Amunnya orang bujur lawan guru kada ragu-ragu. Ulun tanpa dalil pun ulun umpati guru. Cuma ulun sakadar supaya menguatkan benar aja tah. Vaksin ataupun imunisasi nang disuntikan ke dalam tubuh seseorang anak itu adalah kuman daripada penyakit itu nang sudah dilemahkan. Sedemikian lemahnya sampai kadada membahayakan sama sekali. Fungsi daripada kuman nang dilemahkan itu dimasukkan adalah untuk mengaktifkan antibodi. Nah, apa? Jadi ini maaf istilah-istilahnya kada banyak lah. Pokoknya bilanya pian kada paham, berarti pian kada tak masuk nang nomor 2, pian tak masuk nang nomor 1. Betaklit aja. Ya kalau lah, amunnya pian paham berarti pian tak masuk nang nomor 2, berarti ngarannya ittiba kada jadi masalah. Barangnya nang penting selamat, nang penting jangan masuk nang iktiraf itu aja permasalahannya tuh. Oh udah mengerti aja. Oh berarti taklid saja pian selesai sudah. Di tubuh kita itu memang sudah diciptakan Allah untuk menolak penyakit itu 2 macam. Pertama sel darah putih, nang kedua antibodi. Kada tahu juga aku jangan apa kata berarti pian nang betaklet. Nah, selesai. Iya kalau tetapi bukan berarti kita kada perlu berusaha lagi kada. Jakanya kayak itu kada denang garingnya manusia. Jadi kadang-kadang karena kekuatan penyakit sel darah putih itu kada berfungsi, kada kawa menahan. Bahkan bisa sel darah putih itu rusak sama sekali kada sanggup seperti HIV atau AIDS. Itu sel darah putihnya sudah kada berfungsi. Jadi satu-satunya atau mungkin antibodinya sudah hilang kayak itu, tapi salah satunya hilang entah. Jadi ketika inya karena penyakit nang lain seperti misalnya karena flu aja tah sudah kada ada pertahanan sama sekali lagi. Nah cuma ulun hendak membicarakan antibodi itu perlu dipancing supaya aktif, supaya diaktifkan sehingga inya kada takajut ketika datang penyakit. Karena sebenarnya sudah ada antibodi tadi seharusnya orang kan degarin, tapi kenapa maka pernah ada wabah cacar, ada wabah kolera, ada wabah disenteri, berarti karena ada serangan besar yang menyebabkan antibodi belum siap, darah putih kada siap, bisa terjadi. Kan kata itu tadi, jadi salah satu fungsinya tadi adalah dipancing dengan kuman yang sudah dilemahkan. Jadi ketika datang kuman campak, kuman rubella, lalu inya aktif bangkitlah itu tadi karena sederhana aja maka dapat penyaluran, dan pada saat itunya tersimpan tuh di memori ngarannya tah. Memorinya antibodi itu sudah tersimpan, bila datang ini berarti harus dilawan. Jadi seandainya karena satu saat datang penyakitnya sudah aktif langsung dilawannya, itulah makanya tadi imunisasi itu akan mencegah penyakit itu seumur hidup tahan, kada perlu lagi jadi sekali seumur hidup aja. Itu kisahnya. Jadi kesimpulannya, napa garang isinya nang disuntikan ke dalam tubuh kekanakan kita kuman nang sesuai lawan penyakit nang hendak dicegah tadi, tetapi sudah dilemahkan. Tujuannya napa? Untuk mengaktifkan antibodi. Lalu di mana kisah babi tadi? Ulanglah. Nah, prosesnya baulah itu ujar atau ada yang menyebutkan itu sampai bertahun-tahun melemahkan kuman tadi itu dipermentasi ngarnya pulang di satu wadah itu ada yang menyebutkan sampai 15 tahun. Jadi kada gampang baulahnya itu ada kawasan itu saya ini kayak itu tuh. Dan ini kayaknya kedokteran sebenarnya yang membicarakan itu tuh. Nah, dan saat ini nangka hanyar 3 negara di dunia nangka wabaulah nang MR nah. Pertama Jepang, kemudian nang kedua Cina, nang ketiga India. Jepang itu cuma gesan beulah gesan keperluan dalam negerinya aja, inya kada ma ekspor. Maka itu nang ma ekspor nang ngirim 2, yaitu Cina dan India. Nah, lalu pemerintah Indonesia itu minta
petunjuk lawan organisasi kesehatan dunia WHO nang mana nang bagus. Nah, mendapat napa ngaranna petunjuklah dari WHO nang lebih aman itu nang sementara ini nang di India itu lebih aman daripada nang di Cina. Makanya impor dari India ini kisahnya kayak itu ujar bubuhan kesehatan nih kayak itu berkisah ulun. Nah, ini sampai ulun sama ulun bertamu lawan kepala kesehatan provinsi nang di Banjarmasin dokter kayak apakah ngaran muslim gitu ta. Aku nih Pak Sahih jadi mulai dari aku jadi ngaranku muslim jadi gitu. Kan hadis riwayat muslim sahih. Ini ngaran sidin dokter muslim itu masih ada orangnya tuh boleh jadi sidin mendengarnya di YouTube nih ulun bepandir. Karena semalam ulun ada diundang sidin ke Banjar untuk memberi penjelasan dari sisi ulama cuma ulun tabarung kata kawan mendatangi. Nah, di dalam proses sampai kepada vaksin tadi itu kuman nang diambil daripada orang nang kana tadi ta. Jadi ada janin biasanya umurnya panjang biasanya tuh di dalam parut seorang ibu sudah kana rubella itu menyalahir cacat. Bahayanya benar-benar rubella itu minimal amunnya sudah takana MR itu 1.800.000 itu nang paling ringan itu pengobatannya itu menghabiskan biaya 1.800.000. Amunnya sampai nang terparah itu sampai 325 juta. Bahkan ada kena nang di atas itu nang kada kalau diobati lagi salajur cacat nang sampai ke mati. Itu bahayanya, makanya demikian gencarnya pemerintah itu hendak menyuruh kita supaya anak-anak kita diselamatkan. Pemerintah nang keluar duit nang disuntikan itu mungkin beberapa ratus ribu itu harganya jaka menukar itu biayanya kurang lebih 70 miliar kah nang sa Indonesia nih ulun kada ingat pang persisnya tuh cuma banyak kayak itu aja dah. Nah, di dalam proses pembuatannya tadi itu nang pertama memerlukan wadah media istilahnya tuh. Media ta jaka kaya pian betanam kambang di pot itu kada kawa ada pot andake kambang kada kawa ada medianya tuh bisa tanah, tahi sapi, ada dadak, ada harang, macam-macam ada pasir. Ya kalau lah itu media ngarannya tuh gesan maandak eta. Jaka kaya hintalo hayam tuh ada kataraan, ada kurungan hayam eta. Jaka media pian tilam, ulas tilamnya itu media gesan maulah handing. Karena bahasa tadi oh ya tuh ada paham aja lagi ya berarti pian tak masuk nang betaklet. Han ulunnya hendak berusahanya ujar Nabi khatibun nas ala qadri uqulihim, berbicaralah kepada manusia itu atas kadar ukuran akal mereka. Jadi tak paksa kayak apa caranya menjelaskan dengan bahasa nang semudah mungkin dipaham gitu ta. Kan wamanya ulun kata kawal lagi itu habis sudah tuh habis usaha ikhtiar ulun. Katanya kawa tuh nang sampai nang buta huruf gin paham pandiran ulun nikah hendak ulun gitu ta. Jadi perlu media. Nah, untuk M itu mesles. Ya campak biasa. Nah, karumut jangan ada apa aja karumut. Nyimpian kada tahu bahayanya tuh apa dampaknya. Rubella tuh campak juga, cuma orang menyambat campak Jerman. Nah, ada ini campak benua lah M-nya nih. R-nya tuh campak Jerman. Digabungkan tuh karena mirip-mirip tadata. Jadi dua penyakit sebetulnya digabung di dalam satu vaksin. Medianya itu telur jenang sabuting ini telur ayam yang steril untuk M. Kemudian untuk R itu plasenta. Plasenta itu bahasa kitanya tambuni. Tambuni kan tetap pakai juga kalau lah. Masih kita dibuat di dalam apa yang artinya adalah kapit bahari ada way ini ulun aja 5 ikong sudah anak ada dan nukar kapit. Kantongan plastik saja sudah dipatak ya kalau lah gesan apa kapit diandak di apa ngaranna belembika diandaki lampu. Para saulun asa kada manfaatnya apa itu bebuang kapit. Jadi sudah julun buat ke kantongan plastik ulun tablok karena dipatak sudah ya kalau lah menyapu yang hendak bisa manabuk saurang. Ternyata itu tadi bagus, gasan nambah tadi, gasan medianya untuk rubella. Ada punang telur tadi itu media gasan mesles, gasan campak.
Nah kemudian nang sekian tahun tadi inya memerlukan makanan. Ya kalau lah ngaran kuman itu kan makhluk hidup, cuma demikian halusnya tuh itu pada pakai alat kada kalau melihat kumannya kehalusan kumannya inya tuh di dalam prosesnya tuh perlu makan. Nah makanannya itu bahan utama makanan itu protein ngarannya. Nah ini kada kawajulun jelasan protein tuh pokoknya di dalam iwak itu mengandung protein, ya kalau leh telur tadi mengandung protein, kemudian mungkin apa karena tadi plasenta tadi mengandung protein, kayak itu tuh banyak protein susu kan mengandung protein, ya kalau lah makanannya tuh protein. Cuma karena halusnya kumannya ini nah, jaka bahasa kitanya kata kawa menabuk protein itu harus dipecah. Protein itu sendiri terdiri daripada peptida lawan asam amino, gabungannya peptida lawan asam amino itu disebut protein. Itu untuk memecah itulah yang paling bagus alatnya itu ngarannya tripsin. Jadi tripsin itu nampak, tripsin itu enzim. Nah, tripsin kada mengerti, enzim kada mengerti. Tripsin itu adalah satu zat, satu cairan yang diambil dari pankreas babi. Pankreas itu apa? Pankreas itu bahasa kita hati hampol. Hati hampol itu andaknya diberikit di tulang belakang sana. Coba di iwak ayam ya. Ada kala betimtel ya Allah itu bahasa Indonesianya pankreas. Di situ ada mengandung enzim, ada model kayak minyak di situ. Itu ngarannya menang di babi tadi ngarannya tripsin. Di sapi ada juga aja cuma untuk saat ini ya karena orang kafir tadi tuh inya lebih baik nang lebih cocok nang anu janya lebih cocok nang di babi sudah ada orang Islam kan mungkin jakanya orang Islam nang baulah mungkin lebih baik mengambil nang di sapi walaupun sebenarnya itu kada jadi masalah tadi karena ini bukan itu karena nang disuntikan kepada bayi kita kepada anak-anak kita itu sekadar fungsinya tripsin tadi gasan apa gasan memecah protein menjadi dua bagian tadi peptida lawan asam amino nang kedua-duanya ini gasan makanan si kuman tadi selama di dalam tahap fermentasi sampai kayaknya jadi kayak itu aja ketikanya sudah lama demikian lamanya tadi sudah sekian tahun inilah nang diulah bahan utama nang disuntikan ke anak-anak kita jadi makanya sama dengannya sebetulnya kalau ujar ahli kesehatan di dalam vaksin nang disuntikan ke anak-anak kita itu kada ada lagi tripsinnya sama sekali kayak itu sabujurannya. Jadi menurut ulun tuh langsung menerima bujur ulun karena seandainya di situ ada najis tadi tah mungkin guru akan menyambatakan membicarakan itu tetapi ternyata memang pada dasarnya sudah ada bermasalah kayak itu tah itulah sabaharian sudah kayak itu. Jadi seharusnya kan selesai permasalahan sudah. Cuman karena manusia banyak nang katu cuma analisa pulang apalagi orang ini kan inya kada murid guru pertama orang tuh lain murid guru kita jadi lalu nyata sarahinya ya lagi mana ada kita kan selesai aja sudah karena guru kita oh berarti guru sudah kayak itu dah selesai sudah permasalahannya nang disuntikan tadi kada ada babi sama sekali nang dititesakan kamuntong anak sidin itu kada ada babinya ya Allah sudah selesai aja permasalahan cuma kayaknya tadi nang lain-lain itu aja mengandung babi jadi situ aja sudah kada cocok lagi bagi ulun tuh dan babi itu haram kecuali darurat bacaannya tuh kayak itu tuh jadi sementara kita nih kada sampai ke tingkatan darurat lagi jadi berarti kada boleh itu ujar orang nang di luar padahal dengan jawaban secara kesehatan tadi tercapai aja sudah bahwa itu bukan masalah babi karena babi kada ada itu jadi kada cocok itu tetapi amunnya ayolah kita bahas juga kayak itu dari sisi ilmu agama pulang karena kebanyakan ulun lihat di YouTube ulun hanya aja memuka juga di YouTube sekalinya dasar saling banyakan Ustadz Anu Kiai Anu saling banyakan mang bepandir masalah nang kada katuju lawan MR nih ulun hanya tabuka aja ulun kada melihatnya ulun kada peduli bang karena bilanya orang sudah baguru tuh cukup lawan gurunya aja kesan apa kita mau urusi ulama yang lain kita kada lain guru kita kalau kesan apa kita umpat bagi ulun asalnya gitu jadi ulun kada ada membuka-buka YouTube kada ada juga ulun mendengarkan komentar orang kada juga karena bagi ulun yang penting ulun lawan guru selesai aja sudah kada ada masalah dan ulun bedanya tadi ulun tahu dalilnya kayak kata bahwa guru tuh bujur aja pulang ada katawanan sebagian yang lain sekadar taklid ulun ittiba kan selesai aja sudah kayak kata tetapi tadi karena banyak nang komen macam-macam tapi cuma satu nang ulun lihat nang paling menonjol di antara macam-macam orang nang mengharamakan itu kadada satahu ulun lagi nang bakitab di kitab halaman sekian bacaannya kayak ini kadada satahu ulun
Padahal seharusnya kalau kita sudah berpandir hukum, itu dasarnya harus ada kitab. Di kitab anu halaman sekian, kayak itu makalahan tuh hanyar boleh berpandir. Ini amun bujur orang alim. Karena saya tahu ulun sabaharian orang alim mulai datu-datu kita mesti kayak itu, mesti berkitab. Di kapohnya lah, di kapoh. Imbahnya kai ulun meninggal. Julak ulun meninggal. Kai ini haja lah. Imbah itu julak meninggal. Diarifin ngaran sedang. Itu nang terkenal karena aku masanya dulu benar kayak ulun tuh. Sesudah itu walaupun jadi meninggal juga itu orang bila kenal, bahkan sebelum ulun ada nih orang bila mendengar kapo itu orang lebih diketahui orang itu guru dudul, guru janggut, ngaran sidin guru Abdul Qadir Nur. Itu nang terakhir tuh ya, karena sidin tadu dek meninggal kayak itu lah daripada julak ulun, daripada kayak ulun. Kan cuma itu salah satu, beliau itu salah satu ulama nang tuha di kapoh sini. Itu ulun mendengar kisah, ulun pun gak ada sambat juga mengaji lawan sidin, cuma ulun mendengar di antara kata-kata orang tua atau salah satunya almarhum Haji Aspan dikarenakan tuh kisah lawan ulun. Banyak aja nang lain-lain lagi kita nah. Sidin itu jah bahari apabilanya orang tuh bertakon masalah hukum. Walau kayak apa nyamannya jawabannya, sidin kada hakon langsung menjawab. Insyaallah aja sidin kaina pertanyaan kami itu kaina minggu kaina jawabannya dicatat sidin. Karena minggu kaina hanyar dipadahakan sidin bilanya sidin kenapa maka kaita karena sidin bila menjawab tadi itu jawabannya di kitab anu halaman sekian itu penting benar sidin. Padahal kita mungkin kau aja menjawab contoh misalnya benar aja nih guru jebak antut itu batal kata kahudu misalkan sederhana aja langsung nyata benar batal kan kita itu cara kita tetapi amun tahun orang pian di kitab napa itu aja nah kau kan tahu kita mesti kayak itu jawabannya Allah ada sidin tuh kada mau kayak itu walau sesederhana mungkin itu jawabannya di kitab anu halaman sekian itu ada bacaannya kayak ini itu kebiasaan orang bari dan itu bujur jauh bagus. Coba pian perhatikan itu nang jawaban Muktamar NU. Muktamar NU itu tempat orang bahari betakon itu termasuk bahari itu kisah Guru Husain Kadri itu bila nyenang di Martapura itu tulak itu aja mesti membawa Guru Saman Mulia, mesti dibawa Guru Saman Mulia ta. Kenapa? Karena Guru Saman Mulia tempat babisik. Di mana itu jawabannya di kitab anu halaman anu aja. Itu Guru Saman Mulia nang menjawab bilanya ada masalah ta. Karena Guru Husain Kadri itu juru bicaranya aja lagi walaupun sidin bisa juga membuka kitab. Tetapi kenapa? Karena ini langsung. Amun seorang kan mencari dulu lawas kitab-kitab saling banyak kan. Bila ini lawan Guru Saman Mulia ini langsung. Sampai kehabisannya Guru Saman Mulia tuh pulang ditakune ikan nih kayak apa tapi pintaran gitu bila cokoni langsung menyambat ulun jadi padahal guru ulun babisik di talinga Syekh Muradi Mursyid nang bangaran Guru Saifullah Turki. Lalu pulang permasalahan gitu. Imbah itu terus sidin kada kawal lagi menjawab bila ada di mana yang jawabnya kada kawal lagi kada ada lagi guru membisiki. Sekalinya guru sidin tuh bila sudah dikisahkan itu rahasia kada boleh dipandir. Bilanya sudah dipandir ulun guru ulun nang membisiki padahal di Makkah gurunya itu guru kan hakon lagi membisiki itu nang mudir menyasar karena apa maka disambat. Jadi dia imbah itu enak sampai kabangnya tak kisah guru Saman Mulia nih ulun guru aja bahari kenapa apa masalah tuh langsung dibisiki guru ulun Guru Saifullah Turki wah ini kan ada lagi karena ulun tak kisah ujar guru bangil aku tuh kayak itu juga biasa nah ini pulang hebatnya menyebut tamuan orang alim tuh aku tuh nang membisiki aku pertama datu badok ujar guru bangil nang kedua Imam Ghazali nang ketiga Said Amin Qutbi. Aku biasa juga tak mandir. Hampir kada ada lagi nang mandir. Cuma kan hendak memulihkan nyaman aja. Nah, ini pulang rahasianya. Ada kada ulun pada akan karena ini lain babnya itu kain aja pulang kita kembali ke pelajaran kita aja badalil kayak itu aja tuh. Nah ini nang banyak nih asumsi ngarannya tuh. Pendapat saya begini, pendapat saya haram. Kenapa? Karena ini makan babi sebaharian haram. Kayak itu. Kitabnya mana bahwa imunisasi itu haram. Imunisasi MR itu haram. Mana dalil? Kita berkitab makalahan kayak itu aja ta. Jadi ulun lah karena kakak ulun ini kan kebetulan di ulah orang ketua MUI kayak itu nah jadi ada ulun memilih nang ahli-ahli kitab nih ulun ulah komisi fatwa. Jadi ketika sampai masalah ini coba Bang ulun minta dalilnya di mana garang ya ulun lawan kakawanan di komisi fatwa nah minta Bang dalilnya masalah imunisasi di mana langsung dikiriminya an di HP ulun udah dikiriminya oh ini kah dalilnya kan berkitab artinya sekalinya apa? Dalilnya itu kitabnya itu tulisannya At-Tadawi Babut Tadawi bin Najasah.
bab pengobatan dengan najis. Ulun langsung pakajut ulun di sini kah. Urang bakitab tuh lawan kada bakitab tuh lain benar sekalinya. Imunisasi MR. Judulnya kayak tadi. Sebenarnya vaksinnya tadi kada mengandung tripsin. Kan permasalahannya selesai. Cuma sekarang nih kita karenanya kada kawa mempelajari tadi membuka Google kada bisa, buat akun kesehatan kada hakon. Sekadar asumsi itu karena di dalam proses pembuatannya pakai tripsin berarti mengandung najis. Kayak itu kalau lah. Berarti ini pada salah itu sudah. Pertama itu sudah asumsi nang salah. Nang menganggap tadi bahwa MR itu mengandung babi itu sudah salah sabujurnya tuh menurut ahli kesehatan. Takutnya hakal lagi kayak temuan kesehatan tuh, cuma jangan nang sekadar kada tapi ahli juga nang bujur-bujur ahlinya tuh takutnya bujuran kayak itu. Seandainya tadi tuh, seandainya nah permasalahannya di sini nih pulang supaya berkitab seandainya memang di dalamnya tuh ada najis gitu aja tuh lah. Maka di bawahnya nih ada 2 bab kalau kita hendak masukkan ke dalam kitab fikih. Bab yang pertama di sini ada bab makanan-makanan yang haram. Makanan-makanan yang haram. Di situ kayaknya ada tertulis najis, cuntanan. Ya kalau lah haram aja dimakan, ya kalau lah nang memudaratakan seperti racun, ya kalau lah nang kada kawa dimakan seperti wase, betuk dan lain-lain. Itu haram dimakan ya kalau lah. Itu babnya satu. Kemudian tadi ada bab berobat dengan menggunakan najis. Jadi di sini kata-katanya makanan yang haram dimakan. Di sini bab menggunakan najis untuk pengobatan. Sekarang pertanyaan sederhana, kira-kira imunisasi itu masuk ke makanan yang haram kah? Masuk berobat dengan najis kah? Seandainya di dalamnya ada najis. Jawabannya ini bukan masalah makanan. Siapa yang hendak memakan vaksin? Vaksin itu bukan makanan, infus saja kada diminum orang. Jadi jelas itu kada masuk ke dalam bab makanan sudah. Jadi ketika orang menganggap itu makan babi haram itu kan lain kisah. Makanya tadi kata-katanya tak salah itu di dalam fatwa di dalam apa kan? Ini termasuk haram kada boleh kecuali darurat itu kisah makan babi. Makan babi itu haram kada boleh kecuali darurat. Amunnya kada makan mate hanya boleh makan itu lain babnya. Sekarang babnya kita ini masuk ke dalam pengobatan dan bukan masalah haramnya tetapi masalah najis. Ini najis lawan haram aja kada kau membedakan. Haram itu babnya hukum nang 5. Di situ ada wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Itu hukum nang 5. Adapun najis ini hukum nang 4. Lain pulang di sebelah sini. Ketika kita masalah berwudu, sah sembahyang, di situ ada najis seperti darah. Ada mutanajis seperti banyu suci nang kada sampai 2 kulah kemasukan darah. Ada suci menyucikan. Itu lain babnya. Ini jakanya orang alim bujur-bujur selesai aja. Ini kadang-kadang orang awam nang sarunya taklid umpat bepandir masalah ilmu seorang kada ahlinya ini nang jadi rusak dunia. Kada kawa membedakan ini masuk bab mana kada kawa membedakan haram melawan najis kada kawa membedakan. Langsung berceramah modal janggut panjang, modal sorban gana. Kasihan masyarakat. Kacau jadinya, heboh jadinya. Orang bahari kada ada heboh-heboh, biasa-biasa aja. Ketika masih banyak nang tuha-tuha, ketika masih banyak ulama nang berkitab. Tetapi ketika zaman kasirun kutaba'uhu qalilun ulama'uhu, kayak inilah keadaannya. Sementara kita kada kawa membedakan nang mana nang alim, nang mana nang kada. Nang mana nang sakadar pintar pandir bener aja nang kutaba'uhu kita kada kawa membedakan. Makanya salah satunya nang sederhana coba berkitab gitu. Tadi amunnya orang alim berkitab. Jadi ketika ini sudah masuk ke dalam bab pengobatan, cuma pengobatannya pun sebenarnya dikias benar aja juga tadi ini itu mencegah lebih baik daripada mengobati. Itu al-wiqayatu khairun minal ilaj, itu banyak aja kisah-kisah mencegah itu panjang karena pembicaraannya pulang dah.
Insya Allah tuh ada aja tuh di dalam hadis Nabi, tentang barang siapa makan ini atau membaca ini maka akan tercegah daripadanya penyakit ini, penyakit ini. Itu ada aja babnya sudah, termasuk yang mencegah lebih baik daripada mengobati. Itu banyak aja hadis-hadisnya, dalil-dalilnya banyak aja, kisah-kisahnya banyak aja. Anta masuk nang kisah Sayyidina Umar masuk di daerah Paun itu ada tuh hadisnya di sahih itu di dalam Bukhari Muslim. Berobat dengan menggunakan najis itu hukumnya mubah. Ya itu aja itulah dengan segala jenis najis. Arti segala jenis najis, apakah najisnya mukhaffafah atau mutawassithah atau mughallazah, itu boleh mutlakan, secara mutlak. Itulah qaul nang mu'tamad di dalam mazhab Syafi'i. Nya ada juga pulang itu aja bubuhan Wahabi nang kayak itu aja nya kahandakan menyalahkan lah. Kenapa jualan makan dipadahkan Wahabi? Inya aja ulama Mesir kada membolehkan, ulama Saudi nang membolehkan. Apa ulama Saudi Wahabi barataan? Apabila Wahabi pasti salah. Pulang entah. Padahal kan kada itu permasalahan kita, kada umpatan mana-mana. Tadi kita umpat guru bahwa guru itu ada dalilnya, walaupun sidin kada perlu mencari dalil karena menyenang alim bisa aja mencari seorang. Amun nang kada alim tadi biar mencari kada betah dapat juga. Ya kalau lah kayak itu aja jadi salah saja. Nang penting praktek itu lebih penting daripada pandir. Ketika sidin sudah dipoto tadi itu cukup aja sudah latih. Amun nyawa ini ada tuh buan sokombol apa maka kada kon, nah itu urusannya takune. Apakahnya masih umpat sokombol atau kada itu kada tahu ulun kada. Jangan kamu ulun mana-mana. Aku hendak umpat itu aja, nah terserah aja pulang. Asal lebih cocok nang itu. Atau pilih orang nang tetap istiqamah lawan gurunya. Orang nang terus-menerus mengiringi gurunya, nang kada pernah berpindah-pindah daripada gurunya dan nampak berkat daripada gurunya. Nang mana anak dituruti? Atau nang kata juga berpindah-pindah kapal? Ya kalau lah, atau bahkan ada orang yang sekadar memasang gambar guru bener aja supaya orang hakun datangan, supaya orang menganggap itu murid guru juga, padahalnya kada memakai ujar guru juga. Mbah apa gurunya nang lain nang diturutinya, guru sakom itu diandaknya gambarnya bener aja. Ada nang itu tak? Itu ngarannya menjual gambar paguruan bener aja, gambar wali Allah Ta'ala. Ada kita tuh karena mahabbah, karena cinta, karena kita yakin ini guru murabbi mursyid kita, karena yakin sidin bujur, karena sidin ini kurang nang dapat izin daripada Rasulullah, dapat perintah daripada Rasulullah untuk membimbing kita. Kayak itu tuh, jadi kita kada nang pura-pura, kita dasar sampai ke dalam hati insya Allah. Jadi kesimpulannya tadi tuh di dalam kitab fikih bacaannya kayak itu tadi tuh at-tadawi bin najasat bijami'an wa itu mubah jaiz mutlakan. Walaupun kena ada kaul kayak itu tuh kaul di dalam mazhab Syafi'i juga nang boleh selama kadada nang suci ya bacaannya kayak itu tuh kan tetap boleh juga tuh. Bilanya ada nang suci ya itu jelas saja bang juga ini ada haram, ini ada najis, ini ada suci. Ya baik nang suci nyata benar sudah ya kalau lah. Kan cuma sekarang permasalahannya tadi kan ini satu-satunya, kada ada pilihan lain. Ya kalau lah kemudian nang kedua, ngapa tadi? Nang kedua menurut keyakinan kita sendiri bahwa sebenarnya kada najis ya itu. Seandainya najis pun ya kada apa-apa juga, tadi boleh aja. Napa lagi permasalahannya? Tapi ya ini kan kada darurat. Nah, tadi sekali lagi darurat itu masalah makanan. Adapun istilah darurat di dalam kesehatan sebenarnya mungkin kada memakai kata-kata darurat. Itu nang ada setahulun istilahnya itu di dalam kesehatan itu KLB. Keadaan luar biasa. Nah, keadaan luar biasa itu yaitu ini bukan ulama nang menentukan, tetapi adalah praktisi kesehatan sendiri. Artinya bubuhan kesehatan nang memprediksi, memperkirakan dengan metode ilmiah pulang kada nang kira-kira benar aja tuh ada caranya, ilmunya ada, riset penelitiannya ada, yang diperkirakan berdasarkan kasus nang sudah ada. Sekarang ini sudah mendesak harus diimunisasi. Itu ngarnya KLB, keadaan luar biasa. Jadi ulun ini dapat informasi dari seseorang yang ditugaskan oleh WHO. WHO itu cabang daripada PBB. Inya sekarang berdomisili di Kandangan. Orangnya nih di Kandangan.
petugas dari WHO. Ujarnya ulun ini cuma bahasa Indonesia-nya kada orang kita. Yang ulun terjemahkan aja sudah ke bahasa kita. Ulun ini ditugasakan oleh PBB ujarnya untuk mengawasi 4 kabupaten. Hulu Sungai Selatan, Hulu Sungai Tengah, Hulu Sungai Utara, dan Balangan. Nah, di antara 4 ini ujarnya asalnya nang paling rendah itu Balangan, nang paling kada tapi hakun disuntik. Sampai akhirnya Balangan ini mencapai keadaan KLB tadi, keadaan luar biasa. Demikian banyak sudah kejadian karena virus rubella mRNA. Sehingga kami tingkatkan statusnya menjadi KLB. Jadi ia modelnya darurat lalu dipaksa dianjurkan berhemat kampanye besar-besaran ini karena mewabah, karena menular. Lalu akhirnya ujar Presiden saat ini Balangan di antara 4 kabupaten ini tertinggi, terbanyak sudah orang nang diimunisasi. Kayak itu. Adapun kandangan tadi ya kayak itulah asalnya tadi. Jadi lalu diminta lawan ulun supaya untuk mempromosikan ini juga lalu ulun jelaskanlah tadi. Nang kayak inilah tadi penjelasan ulun. Insya Allah kada ada. Jadi pada ulun tadi mah hendak gesan kita aja sabujurnya teh. Cuma ketika diminta, ya apa salahnya ulun bapandir ulun jelaskan nang ini. Walaupun ternyata di luar banyak aja lagi orang nang kada menerima, cuma kada menerima ulun kada tahu kitabnya nang mana, nang kada menerima tah. Dalilnya napa? Syekh Murabbi mursyidnya siapa? Ulun kada tahu dan ulun kada peduli. Ulun nang penting bubuhan kita aja Pak badan kita sudah ulun sampaikan. Ya kalau lah kayak ini ulun nang beisian guru, insya Allah ulun kada keluar daripada ajaran guru ulun kayak itu aja dah. Amunnya hendak umpat silahkan, kada silahkan, dan ini pun kada diwajibkan juga. Cuma marilah kita saling menghormati aja nang berbeda pendapat. Cuma bagi orang nang pintar, tolong perbandingan penjelasan ulun lawan orang nang mana nang ini dalilnya, nang ini dalilnya napa, ini alasannya napa, ini kisahnya kayak apa. Tanding-tanding pikirakan dengan akal sehat. Kayaknya ketahuan tak guru ulunah atau guru orang itu kah? Kayaknya timbang-timbang hamba itu pilih hendak umpat mana. Ya kalau lah aturakan sederhananya tuh kayak itu. Jadi ulun mengharapkan kita sendiri nih bubuhan murid abah guru sakumpul nang cabang kandangan. Jangan sampailah kita ada bermasalah macam-macam tapangaruh lawan hoax, macam-macam berita-berita nang kada kakaruan kita. Jadi kita damai, aku beisian guru kayak itu, aku umpat kayak guru, ya Allah dalilnya secara kesehatan jelas saja sudah, nang kitab jelas saja sudah, ya kalau lah ini keadaan darurat kah kada tadi, ini kada ada masalah darurat itu lain babnya. Amun darurat dalam artian makan babi lain kisah. Ini masalah KLB. Di kandangan itu informasi terakhir itu sudah ada 10 kasus. Kita ini kada tahu kisah sabujurnya kayak berapa garang kasusnya, kayak apa garang keadaan korbannya sudah nang 10 kita kada tahu. Maka sebenarnya ujar bebuan kesehatan ketika ada 10 kasus nang dibawa ke dokter itu boleh jadi lebih banyak nang kada dibawa ke dokter. Jadi makanya bilanya ada kasus di satu daerah itu adalah nang disebut dengan fenomena gunung es. Antian bingung pulang mungkin apa itu maksudnya. Arti fenomena gunung es itu nang kelihatan sedikit itu di permukaan laut itu kayak gunung es, itu di bawahnya tuh begonol banyak nang keadaan. Jadi bila 10 tuh boleh jadi 100, boleh jadi sebenarnya sudah 200 nang kana. Dan apabila apalagi sudah banyak nang ketahuan seperti di Balangan tadi, itu berarti lebih banyak lagi, makanya ditingkatkan darurat ngarannya atau KLB tadi keadaannya. Makanya pesannya di kandangan jangan menghadang KLB dahulu. Kayak itu pesan daripada bebuan kesehatan. Tolong kayak apa supaya di kandangan ini jangan sampai, artinya di Hulu Sungai Selatan ya, jangan sampai menghadang KLB dahulu. Hanya kayaknya membawa anaknya kalau mau obati itu lebih sulit daripada mencegah. Kemudian ada sebuting lagi jangan ditakutakan atau kayak apa efek samping. Efek samping. Ujar bubuhan kesehatan sabujurannya kemungkinan ada efek samping itu sangat kecil. Kayak itu aja sebenarnya tak. Adapun ketika ada kasus-kasus nang terjadi itu kebanyakan bukan efek samping daripada imunisasi ini, bukan daripada vaksin, tetapi malah dari sisi nang lain.
Contohnya sisi nang lain tak mungkin ada perawatnya saikung berdua dari sekian ribu nang kurang profesional sehingga ada penyakit di anak ini ada tatakune orang tuanya misalnya lalu disuntik dia pada seharusnya kata kawa disuntik kan ada misalnya panas awak atau pernah kena penyakit jantung atau ada penyakit paru-paru dan sebagainya kan harus ada riwayat hidupnya tak kan bilanya ada itu padahal kan supaya jangan disuntik boleh jadi itu satu boleh jadi juga penyebabnya secara psikis sebenarnya bukan fisik seperti inya takutan melihat jarum suntik lalu kejang-kejang misalnya lalu panas awak sebenarnya itu bukan langsung daripada bakas obat tadi kan kayak itu ujar kesehatan bahkan ujar kesehatan lalu seandainya guru aja ada juga kayaknya misalnya tuh akibat walau tadi bukan karena ini kan karena tadi inya trauma melihat jarum suntik misalnya inya kada takutan menarbas suntik lalu kayaknya garing itu silahkan bawa ke rumah sakit baik di kandangan seandainya di kandangan kada sanggup akan kami rujuk ke rumah sakit Ulen di Banjar itu akan diobati gratis walau kadada BPJS sekalipun. Nah itu jaminan dari bubuhan kesehatan. Kan kayak itu bukan jaminan ulun kan itu kehendakan pemerintah kita nih supaya kita sehat. Dan cuma ini kadang-kadang kayak inilah tadi kita nang berniat baik ini malah disambati macam-macam. Ya kalau lah. Dan padahal nang menyambat ini kada badalil juga asumsi-asumsi benar aja tadi ujar-ujar. Nah ujar-ujar belum tentu bujur juga. Secara ilmiah kata kawa dipertanggungjawabkan ya kalau lah secara agama kada ada kitabnya juga maka dipercaya bener lah kan cuma kayak inilah tadi keadaan Pak ya masing-masing sudah lana a'maluna walakum a'malukum apalagi orang ada nang macam-macam perasaan di hatinya kada katuju tadahulu itulah kesempatannya untuk menghantam kayak guru juga jadi ulun merasakan nang wajah ini nih banyak benar hantaman orang lawan ulun disambati dipitnah orang macam-macam ulun nih artinya ulun ini menyebarkan supaya orang memasukkan babi ke tubuh kekanakan kayak itu kan sebenarnya tak nang haram-haram dipatwakan artinya berhimat-himat nah apakah nang dicari daripada dunia ulun keingatan kayak guru bahari juga kayak inilah nasib orang pecinta guru tuh model mawaris juga pintangan balanya orang menunggu-nunggu kapan bisa hendak menjatuhkan hendak iya menyalah-nyalahkan tadi tuh guru tuh bahari kayak itu bilanya pina ada satu celah langsung heboh kan walaupun kayaknya bilanya bujur nya kada pernah berkelanjutan jadi makanya ulun tenang-tenang aja kita hati kita tetap cerah secara hari ini ya kalau lah kada ada sedih ulun sama si orang ulun karena ulun beisian guru alhamdulillah wali kutub guru ulun di atasnya Rasulullah, Nabi terbaik, di atasnya lagi Allah Ta'ala, apalagi yang bisa dihakat? Bayar ada saya berdua menyembati macam-macam, biar dah. Ada apa-apa aja. Boleh jadi orang tadi marga kayak tadi aja kayak bahari guru itu ketika sidin pamulaan berterbang heboh macam-macam menyambati ternyata sampai ini tetap aja berterbang kan ada masalah lagi. Guru ketika ada musafahah macam-macam lawan heboh. Padahal banyaknya kehabisannya nang menuruti jual musafah kayak sini. Padahal sini diperintah Rasulullah, jadi aku disuruh Rasulullah menyampaikan ijazah musafah. Biar macam-macam mainnya orang kata tujuh tadi macam-macam. Ketika sidin berkisah, waktu sidin umrah dicium Rasulullah lintur sidin heboh macam-macamnya kayak itu orang hendak menjatuhkan. Tetapi ternyata sampai hari ini haul nang ke-13 tadi ya kalau lah tatap makin bertambah aja manusianya, makin kelihatan aja karamat sidin karena nang bujur tuh kayak itulah. Jadi biarlah sudah kakak itulah orang nang bujur itu memang banyak benar orang nang mahadang-hadang kapan celah di mana ada celah untuk menjatuhkan lalu heboh jadi ini tadi orang celah orang lah padahal ulun kada bisa ulun tetap murid ulun nang ulun sampaikan karena guru manggawi jadi orang nang mahantam ulun itu tanpa sangajanya mahantam guru ulun bersimpan aja sudah nah ulun beiring ayo situ berurusan lawan paguruan ulun berarti menyalahkan guru ulun berarti memadahkan guru ulun nang manetisakan nang haram ke dalam mulut anak angkat sidin cucu Rasulullah biar kena berurusan gitu lawan guru ulun kada umpatan ulun ini murid juga ulun ini kada alim juga wallahu ya'lamu antum la ta'lamun dan mudah-mudahan kita selamat mudah-mudahan kita selamat itu aja ya Allah mudah-mudahan kita tetap di kapal guru kita jangan sampai terlempar daripada kapal guru kita anta kumpul mulai di dunia sampai ke akhirat kita lawan sidin angkena bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada orang tamimpe maliat ulun jadi karnet
Iya bekisah orangnya nah, bekisah lawan ulun. Aneh aja ulun tak mimpi mah lihat motor bus. Pian nang betingkutan sana, ayo masukan ya jadi karena itu. Aneh juga jualan. Jadi jer orang tadi aku babuat dah. Artinya melihat ulun nah, kenapa jadi karena babuat sekalinya aja. Masuk ke dalam kulihatnya supirnya guru sakumpul. Mudah-mudahan salajur kayaknya di kapal guru ulun jadi karnet. Kayaknya guru nang membawa kasih tak. Ada lagi sambungannya kisahnya, cuma kada hendak ulun kisahkan situ aja gitu. Panjang kisahnya. Kan cuma paling kada gembira aja kita gembira aja ya Allah, kada perlu sedih ya Allah. Tenang-tenang aja biarlah dunianya kayak itulah sudah tah. Macam-macamnya kada mau tuntung aja masalah. Jangan dibuat ke hati maka kayak itu tadi tah. Santai-santai aja alhamdulillah. Hutang insyaallah punah. Imdad halaman 301 tadi telah Allahumma farijal ham kasyifad dur mujib da'watal muttarin rahmanad dunya wal akhirah. Wa amalan beri guru amalakan insyaallah hutang punah. Mimba itu kena rajaki datang berlimpah-limpah.